Vamos, tranquilo, Diego, tranquilo. Ahora, ahora. Ahí aguanta, Diego. Vamos. Venga, Diego, venga. Venga, Pablo. Venga, Pablo, venga, que yá falta poco.